Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata jalot tama barita na ulisan hata ni debata di parminggota di bagasatikion alani jumulo hita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti mangarajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Sodang hamuliaw muna siya banua gijangi ima bay manodangi torus tu bagasar roha pikiran nang pamereng nami ali jahuba debata ama anak dohot di perbadia di nama nangi-nangi hamin nyawaing sian hatam. Asa gabe torang turoha pikiran nang parnidaan nami hatami na mga toy dohot mamakulingi hami. Jala marhitehon hagugo dohasoni todim. Takasma parguguan na hami. Lahu makaporsay dohot makanguluhon. Ahado na ni igil ni roham siya katami di bagasan ngulu nami. Atong nunga mga rade roha do pikiran nami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisan hata ni debata mga toy dohot mamakulingi hita. Takas mabigyota di bagasatikion sian ulaw ni apostel bidu sapulsada mamuhay maisan ayat sada tolhas rodi ayat 10 lalu. Ulaw ni apostel bidu sapulsada atau kitab kisah para rasul di bidu sapulsada ayat sada 1 ayat 10 lalu tapai hutihut mas song lontar surat disi. Alai di begi aka apostel dohot aka dongan na di Judiaima naung dohot dohape halak sipilibegu majakon hata ni debata. Gabe di badai akan aporsea sia Jahudi masih Petrus dung nako ibana tu Jerusalem akanin nama bongo doho HP tu akahalak nasotar sunat jalarak manga dohot nasida alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama uju namar tangiang au di huta Joppe huidama di bagasa todiku mijur sada inganan na bidang na meropat suhi tartatan siang gijang ro di jolokku dungi di nahupanok noti huidama disi aka siopat pat na ditano aka binatang dohot aka na majir ro di aka pidong na martonga tonga langit jadi hubege ma suara nama dok tuau hehe maho Petrus sesehati ma pangan ma alai niku ma tok ka Tuhan aidang dung hudai naramun manang naso ias. Alai mangalusi ma suarai padua halihon sia gijang unang ramun dok naung ni iasan ni debata. Rodi tolu hali do masa songoni dungi ditai ma saluhu nai muse tu gijang. Dungi tongo di nasatok kini jongjong ma tolu halak di jolo ni jabu inganan nami akan disuruh sian Kaisarea madapoton ahu. Ala di todi ma tuau na so jadi ganggu rohaku madongani nasida alai aku pudo dongan naunomon jadi hubongoti hami ma jabuni halaki. Di barita ma tuhami naung ni idana suruh-suruani jongjong di bagasa jabuna nama dok tu ibana suruh ma tu huta Joppe majo si Simon namar guar Petrus hatahonon ni ido tuho hata na palua hoko rodi sadok isi ni jabum. Alai mamukka dope au marjami tadisi gabe songgok matod di porbadia tu nasida songon na tu hita dimulanai disi mahuingot hata ni Tuhani nani dok nai aek do di didihos si Johannes alai tod di porbadia do didihonoton Tuhamu. Atong tung margogo maau mga bati debata anggodos do HP silua na binasabasahon ni debata tunasida songon natuhita akan gabi porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dung di begena sida hatai hohom bema gabe dipuji ma debata akanin nama asa dohot do HP tu halak sipilibegu di lehot debata hamubaun ni roha asa mangolu ido sahatna. Salam. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatahang gina pinaribot oras marihita saluhna. Selamat hari Minggu marihita. Di parminggot tadi bagasatikion barita na ulisan hatani debata tolhas tu hita di ulaun ni apostel bidu sapulsada san ayat sada sahatu ayat 10 lalu tongo mai di minggu kantate na marlapatan namanang nama dok eddeho kamu ma di Jahoba edde naib baru. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Wasai kone dehonota ide naib baru di debata. Ala hobbaratu tema didok
pabua na di basa-basahud debatado ha mubaon ni roha. Di basa-basahud debatado ha mubaon ni roha. Allah mengaruniakan pertobatan. Dia do harua perlebahan do parutungan. Di hita molo di basa-basahud debata ha mubaon ni roha. Jala buasa kong gabi dehonota molo di basa-basahud debata haro ha mubaon ni roha. Akadamang doho denang totu las ni roha bolo do molo di basa-basahud debata ha mubaon ni roha do hita. Artina gabe di padohot tita majalo halua do hanguluani, karena hanya orang yang bertobatlah yang akan mendapatkan keselamatan dan kehidupan yang kekal. Alani do kadamang dohot denang di basa-basahud debata di lehot debata duka debata rohanai majalo hita asa dapotan halua do hangulua kita marhite-hite naolo hita marhamu boni roha majako nibana majalo ibana. Alanido edehonot tama edenai baru di Jehovah. Dengan karya Tuhan yang baru itu maka kita nyanyikan nyanyian baru bagi dia. Karena ada perbuatan besar Tuhan. Majako kita mangaleon halua do hanguluan di hita. Ido napatarnang di jamitat tadi bagasa tikyo na kadamang dohot denang. Ala di basa-basahud debata hamubaon di roha takas gabe dohot akka bangso na leban di luar ni bangso Yahudi hala Israeli gabe dohot naung dohot do hape hala si pelebegu majakon hata ni debata. Jadi hamubaon ni roha di son artina olo halak majakon hata ni debata. Nasai mengabati manang nasai ya bertahan hian ate dangolo manguka rohana di hatani debata alai duka marohana gabe olo majalo hatani debata digowari doi halakna marhamu baun ni roha akana manulak hatani debata gabe olo manangi do olo makanguluhon didok doi aka namar hamu baun ni roha laos idot long akadamang do denang torang di jamitat tadi bagasa tikyon marhite-hite si Cornelius sahalak perwira na daulat roha na marasyasi tu akahalak Yahudi na saya totong patupa pertanyaan tuadopan ni debata malua ibana dapotan haluau ni ibana marhite si Petrus jalan didok alani gabe mamoto akahalak Yahudi na di Judea manang aka apostel nadong na di Judea aido didok di ayat 10 luat ya kadamang dohot denang dung di patorang si Petrus haluaun najinalo ni si Cornelius sahalak perwirai gabe didok di ayat 10 lui asa dohot do hape tu halak si pelebegu di lehot debata hamu bon ni roha asa mangolu gabe dipuji ma debata akanin nama asa dohot do hape tu halak si pelebegu di lehot debata hamu baun ni roha asa mangolu akadamang dohot denang keselamatan yang universal ketika itu diwartakan ketika ini dipasahat tu sadok portibion jala gabe dapotan haluaun saluhukna totu gabe pujiot tama Tuhane alani sukku dirim sukka piroham si bari tahun haluau ni dohon wain tu sadok portibion manang na gabe juk doroham molodohot akan asing malua molodohot akan asing tarule aido dimula nate gabe songoni jami tahun ai nasongon na dimuruki akahalak Judea do si Petrus mulak ibana siak Kaisarea nako ibana tu Jerusalem ala diboto aka aposteli dohot halak Yahudi na di Judea pabuan na bongot si Petrus tu Kaisarea tu jabuni si Cornelius si bongot doho HP tu bagasnya kana sotar sunatinin na doho bongot doho HP mangako HP tu sinin na muruk na sida songon na koras bahasa na sida alai jozor ma di patorang songon dia do perjadini uban na gabe mahasai dung torang di patorang si Petrus gabe saha ma
Pangatusio do pamotoyon songon na dia sepulwi dipuji nasida mah debata pabua naung doho do hape dakola pangupulan ni sada bangso hape dakola pangupulan ni otik jol mah hape haluau do hanguluan dakolan dinasida hape Jesus Kristus dakolan apuna nasida ido namasa di jamitata di bagasati kau nak kedamang do denang mengajari audui mengajari hamudui mengajari huriai dui mengajari gereja dui mengajari kasih Tuhan Kristus ido naikon barita honota barita nauli tu sadok portibion asadong hamu baun niroha asa Jepang panadayo dinasida do pamotoion mangihuto Jesus Kristus Tuhani asadoh nasida taruli di barita nauli asadoh nasida manangiho kata ni debata gabe marulo polo mamuji-muji Tuhani aina pasti didok satu orang bertobat saja dalam dunia ini, maka surga juga akan bersuka cita. Alania kelamang doh dinang, tapai hutihut ma. Namasa di jamitata, di bagasan tikion. Takas do, dibuhai padohani, di nabi negen ni apostel dohot aka, halak naung mangihuton Kristus na di judiai, naung dohot HP halak si pelebegu, majakon hata di debata. Na di badai nasida, si Petrus alani ulau ni akadamang dohok denang dia do harona masa na pinatupan ni si Petrus parjolo borhat ibana tujabu ni si Cornelius. Cornelius itu adalah seorang yang saleh alai dak kalak natar sunat dang siap tonga-tonga ni bangso Yahudi alai sahalak saleh halak na daulat roha si partangi yang doi bana dang si sobba debatana asing si partangi yang doi bana jala na mangolu doi bana di bagasan ulaun akka para sini rohaun gari halak Yahudi di rok taruli sen ibana dia adalah seorang perwira yang saleh alai dak karu sahat do petu ibana haluaun nabi nuon ni Kristus sih alani dua kadamang dohok denang dinasahal di dok mulotajah di bidu sapului ro suruan di debata mijur di tonga-tonga ni bagasna dina martangi yang ibana mijur suruan ni debata siap banogijang ada penglihatan surgawi terjadi dalam rumahnya tabunai tiak kadamang dohok denang molo si songoni dok Jepang jalamasa di bagasta tatamue parangan ni parbanua gijangi suruan ni debata naposo ni debata dapota kita di pamerengon banua gijangi datung so dame di tonga-tonga ni bagas tayate songo bagas ni si Cornelius si alai bahasa boy songo ni si Cornelius akadamang dok denang alana jol mana dola roh hadu ibana dia adalah orang yang saleh dia adalah orang yang hidup dalam doa tekun dalam doa jala saya totong jolma na mangulahon asiyasi ibana akadamang dohok denang didok suruan naro tu bagas nai pabuana ditangi hod debata do tang yang nai di debata do akaulahon asiyasi nabi nai nai paingot to nau dia akadamang dohok denang nai paingot to kamu dia akadamang dohok denang asa sotung didok rohata pabuadang adong marlaba akasi banda denggani molo peso dapotan apresiasi hita doho pamujion molo peso songon naso di bereng jol maka no lido na denggan natabeni alai marhite jamito taboto ma pabuana di bereng perbanua gijang do hape pabuana di boto Tuhani do hape kaulan na denggan natabeni atik pe molo dang dia diapresiasi portibio dang dihargai dang dibereng dang dipuji akan natabeni alai yang gode wata aido didok suruannya tena bongok tu bagas nai ditangi hot Tuhan ido tangyangmu di danu na muakana denggani jala akaulaun asyasimi tang magopo ulaun na denggan nabi nahemmi jala boto mumamar laba do horisi dapota tua ma bagasmu rap dohot pangisina aide bata mijur di tonga-tonga ni bagasmi jala diida akan ulina denggan namasa di tonga-tonga ni jabumi. Amin. Marhitehun namijur todi namijur suruan di debata di tonga ni bagas ni si Cornelius
Naing takas dang holan ulau kaburjoni masa di tonga-tonga ni bagasna ido banna disuruh-suruhani asa di borhati si Cornelius sahala perwira sahala nasangapi suruhan na naposona madapoton si Petrus asa borhat siak Kaisarea naposonai prajurit nai madapoton si Petrus natongon mian di huta Joppe di borhati marhite-hite petunjuk natakas mengalului si Simon na margoar si Petrus asa ditogihon borhat tu huta Kaisarea asa dohot buanonna ay marhite sianido na ing hatahonon na tarigo tu haluaon na naing si jaloon ni si Cornelius naing si Petrus patorakon haluaw dia do naing pasahaton na tu si Petrus tu si Cornelius rabdo akabagas nai pangisi ni bagas nai keselamatan apa yang harus disampaikan alania damang daho denang borha mana poso ni si Cornelius madapoton si Petrus natongon di Joppe jala di patorang do disi nungga masa jumolo tu si Petrus ido di patorang tu akahalak na di Judea teh na mabadai ibanai buasek konulahonon ni si Petrus si di patorang si Petrus mah pabua adorang sorodo pehalak ni si Cornelius si bongok tu bagasna adong diberengi mana sampai tulu hali mijur siap banua gijang tartatan si panganon akan naramun nasoyas menurut hajahudion so nalilok ni kitab imamati ate akan makanan naramun ninna didok asa diseati jala asa dipangan sampai tulu hali didok kon itu si Petrus ala si Petrus madok toka Tuhan dak ya dope hupangan naramun nasoyas ninna ala didok debata didoktor di itu ibana unang dok ramun naung ni iasan di debatanin akadamang dohot dinang naing paingot terdoi bahwa si Petrus asa unang adong memandang rendah manangi sepe dang adong naramun dia kapar bangsoni ate aido di doktor di asa pitor mijur ibana dibereng matutu nung adong tulu halak rodi jolona nasi nuruni si Cornelius asa mabuan ibana di do ono palak ninna dongan ni si Petrus lahu tu Kaisarea paingot to nakadamang do dina asa barita honon jala hata honon ni si Petrus haluau ni asa sahat tu Kaisarea barita nauli asa sahat haluaon nabinuan ni Kristus si asa sahat barita nauli tu tonga-tonga ni Kaisarea terlumo bima tu jabuni manang tu bagas ni si Cornelius sahala perwira na marda hadaulatoni akadamang dohot dena ido di patorang si Petrus tu aka dongan na apostel manang halak Jahudi manang nadong na di Judea di hati hai dina muruki na sida tu ibana ala bongot ibana mangan dohot minum manang masuk tu bagas niaka halak na di luar ni halak Jahudi jok na ijol mayate akadamang dohot dena memandang rendah di luar ni dirina apalagi molo nunga sape targurit ni diuhum seolah-olah holan iba na sitong holan ugamoni bay na tikos holan holan iba na naing dapotan haluaon hape akadamang doh denang anggo haluaon na siat tuhatay dang hola pangupulan ni oti jolma dakola pangupulan ni sada bangso dakola milik ni otik alay didok iko sahat do holong ni rohan debata nagudangi nabalgay nabagasi di bagasan Kristusi adi dok tu sabdok portibion duate dakola tu bangsa Israel alani dang jadi pame meton hadaulaton di debata di bagasan nguluta manang dohonot tama bahwa Tuhan berdaulat untuk semuanya atas segalanya dan keselamatan yang Tuhan rancang bukan untuk sebagian orang dan bukan hanya segelintir orang, bukan hanya untuk sebagian bangsa, bukan hanya untuk satu bangsa, tapi untuk dunia ini. Alanya kadamang dohot denang unang pame met, unang pasopit misi ulaun dohot hanguluan haluaun nabinuan ni Kristusi. Takas do si Petrus sahat
dijabun si Cornelius. Disima di patorang apostol Petrus, di pajakonon ni si Cornelius rap dohot aka pangisi ni bagas naung pungu didapot. Gabe tarhalomong rohani si Petrus. Di ida ma naung martup puna sida ukap rohana sida majalo ibana. Jalama sama na luar biasa ni si Petrus si patorang itu aka dongan nana di Judea na mamuruki ibanay. Taga marjamita ibana mamaritahon Jesus Kristus si. Mamaritahon Injil, mamaritahon barita naulii, taringo tu Jesus namate mula mangulu jalan nama naik tu banua gijang napatu paun hasesan di dosa nama buan halua dohang ulua ni didok gotod di ma gotod di perbadia ma saluhu nana di bagas ni si Cornelius idop bandar idop apostol Petrus tungah ma gogok kuma ngabati waso hagugon ni demata ainu ngami jurtod di perbadia gabe songon natajalo di mulanai songon masa di bagas ni si Cornelius dohot akajol mana di sini ninna si Petrus idop banna gabe tarhalomong saluhna akapostol dohot na di Judea gabe dok na sidama nung ngabe huboto hami pabua tu saluhu do HP haluaon do hanguluani di pasahat Tuhani ido banna di dok nasida pinuji ma debata na mangalehon haluaon gabi mangalehon haluaon asa dohot do HP halak si pelebegu di lehot debata hamu baon ni roha asa mangulunin alanya kedamang dohot denang nama salong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai botoma balgania si dok holong ni rohan debata ia halua do hangulua ni apuna ni saluhu na do di pasahat Tuhani asal ganup halak olo majalo dohok may taruli asa unang gabi pangabati ho unang ju roham mo do dapotan asi-asi halak nagudang nang jol masong niate saya diklaim hola di diri na HP dang diboto hagugod do haso ni debata marhite-hite jamiton na hindi tarias so tuaw ng tuhamu akadamang dohot din na dang sae holan kesalehan dang sae holan hadaulato ni di si Cornelius ay dang mabuan tuhasito nga do tuhalua do hanguluan molo holan kesalehan ido alaikon di bagasan Kristus do ido banda di patadaho Jesus jala digo kito di porbadia asa Jesus Kristus do hoto di porbadia masa jala juppa di tonga-tonga ni bagas ni si Cornelius dibuan si Petrus jamita taringo tu Jesus si asa sahat disiha porsyaw ni si Cornelius doho pangisi ni bagas ni laos digo kito di porbadia jadi dang buy holan saleh hate arong do saleh na salah ayong holan kesalehan dolo panatis menaso denggani ate benon ni alay denggamma kesalehan alay ko terus mahi sahatu nama kaporsay Yesus Kristus halak nama kaporsay Yesus Kristus hidupnya harus saleh dan harus hidup yang saleh itu Bapak Ibu Saudaraku itu berasal harus dari Kristus asa jupang jala martomu may dihanguluhon di nguluna sigano pari asa ido na dahapot akadamang doho dinang dipapatar marhite hamu baun ni roha si songonido nasaha dosi Cornelius rap doho pangisi ni bagas nei di nama jalo tor di porbadia doho Jesus Kristus si gabe taruli di haluaun doho di hanguluani karena keselamatan bukan di kesalehan tapi keselamatan harus menerima Kristus dan hidup di dalam roh yang daripada Kristus. Ido akadamang dohot dainang ubana berkantah tehita edde honota edde di Jehovah aidukap do marhiti asil holong ni rohanai lahuma jakok kita di suarahod do tu hita di jamitahod do tu hita hamubaun ni roha
Di baritahon do tu hita, barita nauli, asa gabe dohot tita mabege, barita haluau ni, ima Kristus Jesus tu hatai. Kristus sido, unok ni haluaun, dan kesalehan semata, sabing, alai ikon sahado, tuha porsiao di bagasan Kristus, dohot tod di porbadia. Alania kadamang dohot denang nama syaholonga kita, di bagasan Kristus Jesus tu hatai. Edehoma hamuliahon hasangapon doho nasa kapabahenan ni Tuhani di bagasan ngulum jakon ma Jesusi bongot ma waso do hagogo do haluaon nasian Kristusi turohatta nang tungoluta songoni dohot tu bagasta asa dapota tua bagasta rap dohot pangisina molonung nga ukap bagastai, ukap rohatai, majakon tod di porbadia, doho majakon Kristusi, barita nauli di tonga-tonga ni nguluta. Marjamita si Petrus di bagas ni si Cornelius, sahala perwira, sahala na sangapi. Taga mo donuaing, ukap doho bagasta, majalo, songon labinan ni si Cornelius si, marsaringar barita nauli, sahab barita taringot tu Kristus do haluan nabinuan ne di jabum, do di bagasmu, molo songoni dapota tua maho rap dohot pangisi ni bagasmi. Gabe di sido didok dididihon si Petrus ma. Alai pad didioni dibaptis di bagasa tod di porbadia. Gabe didok si Petrus tuaka apostoli gabe hingo nanidok ni Tuhan ininna. Si Johannes ay dididihon alai didihonot tombatu hamu tod di porbadia nina. Tod di porbadia do. Namijur di tonga-tonga ni bagas ni si Cornelius si gabe tardidi na sida di bagasan goar ni tod di porbadia di bagasan goar ni dia bata ama di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhani atong akadamang doh denang tapujima tay dehomma pabahenan ni Tuhata marhamubon ni roha mahita jala hamubon ni rohata marhite-hite na olo tumangihok katana maka nguluhon hatana jala majakon Jesusi di bagasan nguluta. Amin.